Fungkaham jatanana ini hingga Vishwakarma mwtai ni sal hingga chini nogo to mwtai lainai chikon mikon haino kisa lainai tini baza tei blog khai mano nainai grena klaina ne chai tongnai ang samung khai tong hangke kisa video klaina ni se poi thang ta je mansa klainai no rok pa asak jara nai tongni tam palaijakmani nai grena tini so nai dong ni do Angke phone ni rok tei tukui akunoi nai tabok ngai ke mwtai ni preparation khailai dongo yango ke bawa ke mwtai ranai angke ang wo bobe baksano aro help khaina bagai ba ang wo tei tukubai akunbai bono help khaina ni bagai nai phaikya tai ajaga phone ang fruits rok cut khai ri dongo tam nang amon bagai ke bising ma bo samung nangai himjak yang waisang laijak jotono ati henta tabokhe mwtai lainani cheng laikya baba khe to songo tamui nai rei tongo ketayang khe to jogal ruo narokno mo khnara liya ang mwtai rok rwbai pailai nai divorni simino baksa borok phaikya chitnogo borok bo mamui rok songlai amon bagai angke prasad rok jeng chalai tonglaikha mwtai rok paibai kheba ke yango hingke bising aming bwsano nugui nai naithok jagai nai tisai tongmani dori kaisa tongma baise haina araso jongklai nai thwngui tongo. Hello, tini sharik ni bagai chini nogo preparation chali tongo narok nai tong li ang phono kan tabo abo mangso se ang khaklo mui borok pi khe seng tam khlai nai lai tong wa mo lang sai tong ke quay cho này đã boy ni kok khnaya kam ke boya sang khaba khorang rok khna lia ঠিক খাই না তোর rainbow nok jauh kha ika oh ya hisul maya na sangga silu kemapu oh ada hasil sih minum sama nggak tuh na kemana nih naik dong kak ika kable di bawah wati wakaba ayo kata rainbow pau kata tam mau song kap punus nih tahu kayak ông là khulok semalia ông khulok mangala kak sao nang lia ông kawahan ông katam sa kama omo mai agoi khak lo moi borak khak lo moi borak ar ka tohan rokti sajak ar tohan kenai ti sajak muka to mai
इधर क्या है ओके तो हन पेंगजाक मातुं खा ini kolab di oke yok prazak coba mangso di sajak mangso mang yang ke lai phang gudok mui pot bang hati ni bazai song tong bazai yak ni tini thok si nai ke tini le vlog oro no mathak sinayang horbong kha asat to Takwlaini ya tini video rok tangai ngai ke nogo borok tongo dara base somrok no jotono nokni borok no phaike ke bongno prasad rok charekha tai mairok joton chalaikha chinoro no jotono ke mamoi rok bogoi ma charekha mon bagai nai asa Takwlaini ya so paya sanjara nai tongmani bagai jotono no hambai hor kaham